semuanya, welcome back to my YouTube channel. Sorry udah kali ini kalau komen ini apa ini cuma bandel, oke? Jangan khawatir. Jadi ini cuma bandel dikasih gunting. Ini gunting beneran loh guys, bukan gunting mainan. Jadi aku mau bikin Halloween squishy stick. Jadi Halloween itu kan seram, jadi aku pakai kayak gini deh. Langsung aja kita mulai. Aduh kok susah ya. Buat pertanyaan pertama adalah squishy yang seram. Buat squishy yang seram aku pilih cat ini. Aduh, bandu aku agak cepat gitu. Super duper soft. Ini tuh emoticonnya serem banget itu. Next buat yang kedua, file squishy homemade. Buat itu aku pilih ini nggak tahu file apa enggak. Boldy squishy. Ini file dan barunya aku nggak pakai karena susah gitu, jadi aku pakai aja ya biar bisa menyeramkan. Next buat pertanyaan ketiga, red squishy. Buat red squishy aku pilih ini squishy kasus hantu awan. Pokoknya ada di rumah juga, nggak lupa lah. Jadi ratnya ada di sini. Sorry kalau cheating banget. Sebenarnya ada warna lain sih. Buka. Taram, ini squishy-nya. Tadi sorry aku kayak aku. Gitu. Karena susah banget guys pakai ini karena dia merusut-merusut gitu. Lihat deh. Kalau kalian mau tutorialnya ini komen di bawah. Udah gini aja deh. Nggak usah pakai ini ya. Itu dipegang tuh di sini, bukan di sini. Kalau di sini tuh nanti numplok. Susah banget bikinnya dan cepat-cepat terus. Ini squishy-nya, lisensinya ada di situ, kalian bisa tahu. Tuh. Kelihatan lah ya. Next, buat pertanyaan keempat dari squishy yang misal dibeli atau squishy yang dibenci. Buat itu aku pilih ini karena dia mahal dan hard banget. Mahal dan hard banget menurut aku. Ada ya menurut aku ya nggak pati mahal, tapi dia tuh menurut aku kalau squishy yang hard gitu harganya murah. Ini berapa dong? 70.000 satu. Aku tuh nggak boleh dipintar, jadi aku lihat aja dari motifnya. Terus itu motifnya bagus kayak soft and slow gitu, jadi aku beli aja. Tapi ternyata aduh. Dan ini squishy-nya keras banget, aku sampai sakit. Pencetnya aku sampai sakit. Dan ini gampang di-fight tuh. Next, buat pertanyaan kelima adalah squishy warna hitam. Kenapa? Karena kan seram. Maksudnya squishy warna gelap gitu, cat black. Karena dia tuh gelap itu. Kita last squish. Dia juga agak hard. Ini banyak crack banget. Aku nggak recommended kalau kalian mau beli kayak gini. Aku nggak recommended karena dia super duper banyak crack banget, parah cracknya. Maksudnya parah banget cracknya. Next, buat pertanyaan terakhir adalah squishy pumpkin. Aku nggak punya squishy pumpkin, jadi ya segitu aja video aku. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Cara subscribe kalian klik tombol di bawah yang merah-merah itu sampai abu-abu. Jangan lupa subscribe ya, pasti banyak. Udah ya, bye bye, see you at the next video.